Pak, mau dites sekarang nggak? Udah bisa. Mudah-mudahan bisa, Pak. Pokoknya setiap Papa pencet yang ini, dia otomatis ngertiin apa yang burung itu bilang. Mana? Oh, nggak ada. Papa ajak ngobrol dulu dianya. Oh, halo burung. Punya otak kasih lu, gua dikurung berapa-berapa di sini, Bang. Gua Loh, kok ngamuk? nanya lagi lu, gue bego betul. Mau berapa lama gua di sini, Bang? Selamanya. Otak lu tuh gua harus kasih. Lah. Tapi kan lu gua rawat. Rawat, lu malah ngasih gua makan telat mulu, kurang lagi. Ini tai kagak dibersih-bersihin. Gua mandi sebulan sekali, ini gua biarin sampai cantolan tembok lu goblok. Tapi Lu datang kemari cuma kalau lagi bete. Jangan gua ciut-ciut gitu. Lu kira gua open OB? Ya asal lu tahu ya, lu dengerin gua ciut-ciut tiap hari tuh gua lagi anjingin lu, Tapi gua tuh rawat lu sepenuh hati. hati perlu lu turun. Kasih gua cewek lah, Bang. Lu kira gua impoten, lu kira gua habisin kemiri, gua juga bisa santai. Oh, jadi lo tuh cowok ya? Iyalah, Bang. Emang ini apaan? Kacang tanah, ini biji Ya udah, besok. Kebetulan banget gue bisa ngobrol sama lu nih ya. Gue nggak terima ya ras gue disama-samain sama tiap kali nyebut pasti pakai burung. Jadi lu pikir bentuk gue sama kayak itu aja membet oh. Dek, barangnya nggak bagus, buang aja. Ya, kok mau dibuang? Gimana dek? Berhasil, Mak. Burungnya udah dilepas. Asik.